Выбрать, но эпӗ мӗн интересленсе те вара питӗ мӗн питӗ пысӑка хурса хакларӑм пулнӑ. А мӗнле ӗҫлет? Пӗлме ӗҫлет, мӗн тумаҫҫӗ, пӗлекенсем. Нет, меня не было. Конечно, Меня не было. Хӗрарӑмсӑр пурӑнайма пӗр виле пӗрепӗр, пурте. Ӗҫ хӗрарӑмсӑр тытса пырать. Клуб заведующийсене Фейсбук музей хӗрарӑмсӑрах пурӑнма пултарать. Поддержка кирлӗ. Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Писательсем яраҫҫӗ. Паянхинчен те темиҫе 100 хут тертлӗ пулнӑ пуль. Эпир вӑл вӑхӑтра питех астӑвакансем сахал, ҫӗршыв пурӑнакансем пултӑр. Пирӗн хушӑмӑрта кунта килнисен хушшинче ҫӗршыва ҫитнисем ҫукрах. Иван Мучи юлташӗсем пӗрле ҫамрӑк вӑхӑтра унпа пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем пирӗн пур. Вӗсем пирӗн Хветӗр Уяр, унпа туслӑ пурӑннӑ, ӗҫленӗ чӑваш халӑх писателӗ, унпа Русский писателя Чувашра кӗнеке хатӗрленӗ, фольклор материалӗсене пухнӑ, Капкӑн журналта пӗрле тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пекех сцена ҫинче Иван Мучи тата вӑл пирӗн артист пулнӑ-ҫке-ха. Унпа пӗрле ӗҫленӗ ӗнтӗ пирӗн Ефим Никитич Никитин, Елена Васильевна Шорникова та лайӑх Кунта чиркӳ приход шкулӗ пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна изображать вӑл мана ҫанта вӗреннӗ. Кайран Хусана кайнӑ. Унта чиркӳпе учительсен семинаринче вӗреннӗ вӑл. Хӑй аса илӗвӗнче ӗнтӗ унпа паллашрӑмӑр та, унта вӑл ҫапла ҫырать. Вӑл иккӗнпех пурӑнма юратнӑ иккен. Ун чухнех шӳте кӑмӑлланӑ курӑнать те. Вара ун чухне укҫалла вӗренмелле пулнӑ та ашшӗ ярса панӑ укҫине вӑл картла выляттарать. Ҫавӑнпа ӑна унтан кӑларса яраҫҫӗ. Вӑл писатель пултарулӑхӗнче пулса килнӗ. Ҫавӑн пек япала та пулнӑ иккен. Кайран вара тата таҫта-таҫта та ӗҫлет вӑл. Ярославльте те ӗҫлет, Мурманскра та ӗҫлет. Тӗрлӗ хура ӗҫсене туса пурӑнать. Кайран каллех Хусана пырса ҫитет, ялта вӑл сахалтарах пурӑннӑ. Вара Хусанта театра юратнӑран унта вырӑс ушкӑнӗсенче те ӗҫлесшӗн. Пысӑк театрти, Хусанти пысӑк театрти оперетта хористӗ те пулса ӗҫлет вӑл пӗр вӑхӑтра. Кайран вара хамӑр чӑваш патшалӑхӗнче театра тапранса кайсассӑн вӑл ҫавӑнта хутшӑнса выляма тытӑнать. Пирӗн театрпа пӗрле кунта килет. Ӗнтӗ Иван Мучилов пирӗн театра пуҫаракан малтанхи ҫынсен ҫыннисенчен пӗри вӑл. Иоаким Степанович Кошкинскипе Петр Николаевич Осиповпа пӗр шайра тӑракан пирӗн театр енӗпе те, ҫыравҫӑ енӗпе те ҫавнашкал, ну, унӑн тата хӑй уйрӑм енӗсем пур, вӑл пулӑшас те, вӑл питӗ сайра тӗл пулакан талант вӑл ҫӗр ҫинче. Атьӑр, ачасем вырнаҫӑр. Хаҫатра вӑл ӗҫлет Хусанта та, кайран кунта та тӑрӑшать. Ун пирки ӗнтӗ аса илсе каласа парӗҫ лайӑхрах пӗлекенсем. Вара вӑл 25-мӗш ҫултан тытӑнса 1940-мӗш ҫулчченех Капкӑнра ӗҫлет, Капкӑн журнал кӑларса тӑма тытӑнать. Вӑл Капкӑн журнала никӗслекенӗ. Пулӑ журналне никӗслекенӗ. Вӑл паян кун та пирӗн Капкӑн журнал ырӑ-сывӑ пурӑнать. 40-мӗш ҫулта мӗншӗн тухма пӑрахнӑ ӑна ӗнтӗ? Каллех вӑл вӑрҫӑчченех тухма пӑрахнӑ. Ахӑртне укҫи-тенки ҫитме пулмалла. Хӑй вара 46-мӗш ҫулта вӑл апрелӗн 28-мӗшӗнче ҫӗре кӗрет. Иван Мучин пурнӑҫӗ ҫын пурнӑҫне ӗнтӗ тӳррипе каласан эпир ҫиелти пурнӑҫне ҫеҫ куратпӑр. Унӑн хӑйӗн шалти чун-чӗрере пурнӑҫӗ мӗнле пулса пынине вӑл ытларах хӑйӗн ҫырнисенче кӑларать ҫыракан ҫын. Ӗнтӗ юбилейӗмӗн ҫынсемпе те ӗнтӗ калаҫрӑмӑр нумаях пулмасан Микулай Теветкел те килмеллеччӗ, пирӗн питӗ паллӑ ҫыравҫӑ вӑл. Эп калапӑр, пирӗн те ҫак Иван Мучи вӑл тет. Эс мӗнле хаклан ҫав пултарулӑхне? Вӑл терӗ пирӗн чи ҫӗршыври ҫак ҫӗр ҫинчи чи паллӑ сатира ӑстисен шайӗнче вӑл нимӗн те кая мар терӗ. Вӑл тӗрӗсех вӑл. Ун япалисене вӑл паянхи куҫпа вуласа тухсассӑн та капла вӑл кулса вуламалли япала, а кулӑш вӑл мӗн-ҫке-ха, вӑл инкек. Ҫын хӑйӗн ҫав инкекне курса кулать. Акӑ кӗрхи кунри тамашан калавӗ унта Ҫитӑр мучин качаки пирки пырать сӑмахӗ. Ҫав качака ӗнтӗ картасӑр-хурасӑр ӗнтӗ колхоз тунӑ тапхӑра ӗнтӗ тухса каять те кӳршӗ пахчине тепӗр кӳршӗ Микулайччӑ пулмалла тухать те мӗн тума ҫак качакана пирӗн Ҫитӑр мучи ман пахчана кӗртсе ан тесе хӑйӗн выльӑхне унӑн пахчине ӳстерсе кӑларса Алеш качаки ӗнтӗ вӑл вӑрӑм сухаллӑ качакан сӑнӗ ҫук. Вара куҫса каять тепӗр пахчана. Ӗнтӗ тӑнсӑр ҫынсем ҫинчен пырать пулмалла тесе марччӗ. Вара тапранса каять. Пӗри качаки выльӑхӗ тӗрлӗхе хуса тухать, тепри хуса тухать. Каллӗ пӗтӗм ялӗпех вара ахӑрса ҫак выльӑх мыскари. Вара пурте пӗр-пӗрне тарӑхаҫҫӗ, кайран ҫав кӗтӗвне кашкӑр пырса ҫурса каять те тин тӑна кӗме тытӑнаҫҫӗ. Иккен, пӗр-пӗрне тарӑхма сӑлтавне сӑлтавӗ ку коллективлӑ пурнӑҫпа ҫыхӑнтарнӑ. Ӗнтӗ паянхи куна та вӑл тӗрӗсех вӑл чӑваш хурӑнташлӑхне ҫавна манса кайсассӑн пире ҫав кашкӑрӗсем ютран килекен япаласем питӗ хӑвӑрт туртса ҫурма пултараҫҫӗ. Вӑл паянхи куҫпа пӑхсассӑн та унта вилӗмсӗр шухӑш выртать иккен. Чышкӑ тытӑмӗ унӑн ӗнтӗ эпир шкулта чухне ӑна питӗ вӗренеттӗмӗрччӗ. Паян та ҫав самана ӗнтӗ вӑл вилмен вӑл, пурӑнать вӑл. Чышкӑ тытӑмӗ мӗнле иккенне эпир куратпӑр, политика вӑййисенчен те пирӗн ҫӗршыва ӗнтӗ ҫав суя чышкӑ тытӑмӗпе мӗнле аркатса янине те, анчах та лайӑх чышкӑ тытӑмӗ те кирлӗ те палӑртса тухать. Кулӑш япалисене вӑл сцена ҫинче вылямалла ҫырать. Анчах та пирӗн унӑн лартнӑ япалисем, хатӗрлесе лартнӑ япалисем питех ҫуккӑ. Ну, ӳлӗм вӗсем пулӗҫ. Тата ман ҫакна калас килет. Хветӗр Уяр аса илӗвӗнче эп ҫавӑн пек ҫырнине астӑваттӑм, тӗрӗсех пулсассӑн. Иван Мучи вӑл тата темле питӗ пысӑк роман ҫырас кӑмӑлпа пурӑннӑ-мӗн. Кукша Иван ятлӑччӗ пулмалла. Чӑнахах та ун ҫав пирӗн пӗртен-пӗр ҫыннӑн кулӑш таланчӗн ҫав япалана ҫырма вӑт инкеке темле сарӑмсӑр вилме пулас пӳрмен. Ҫавна вӑл ҫырса хӑварнӑ пулсассӑн пирӗн чӑннипех те тӗнче литературинче тепӗр чи чаплӑ япала хӑварма пултарнӑ. Мӗн хӑварма пултарайманнишӗн эпир ҫынна ӳпкелеместпӗр. Вот сире мӗнпе килӗшет вӑл Иван Мучи? Эпир кунта ӗнтӗ ун пекех калаҫсах тӑраймӑпӑр. Ахӑртне, ӗнтӗ темиҫе те ҫак именниксен, юбилейсен вӑхӑтӗнче пӑхатӑн та, вӑл чӑваш халӑх писателӗ-ҫке-ха, унӑн ячӗ анчах ҫук. Вӑл вӑхӑтра ун пек званисене питӗ хӑпӑл-хапӑлах ӗнтӗ паман. Самани те кӑштах урӑхларах пулнӑ пуль. Вӑл чӑннипех те чӑваш халӑх писателӗ, унӑн апла пулсассӑн чӑваш халӑхӗн ҫав вилмен япалисем, чӑваш халӑхне пит килӗшекен япаласем пулмалла. Ун пирки эпӗ ӗнтӗ хӑйӗн тӗп шӑнӑрӗсенчен ҫав ҫаврине каларӑм. Вӑл чӑваша тӗрлӗ трахом, пӑрҫа тирӗсенчен тасалса пынӑҫемӗн вӑл ҫиелти тир кӑна-ҫке-ха вӑл. Унта та кунта шалти тирӗ пур-ҫке-ха. Ҫав вот эпир пурӑнатпӑр ҫапла. Пӗр-пӗрне ҫапла чӑмӑртанса пӗр-пӗрин ҫак питӗ ҫын хаклӑ иккенне, тепӗр ҫын хаклӑ иккенне пире вӗрентмен. Вот тӗн тенӗрен вот чӑваш тӗнӗ урӑхларах. Вӑл тен пирӗн Христос тӗнӗ те мар. Тен вӑл пирӗн ҫак ыр-хаяра пуҫҫапас тен тӗнне мар. Чӑваш тӗнӗ ахӑртне ҫав вот хӑвпа юнашар пурӑнакан ҫынна пуҫҫапса пурӑнмалли тӗн. Ахӑртне ҫав кулӑшӗнче те вӑл ҫав япаласене калать пулмалла. Унӑн пултарулӑхӗн енӗсем пирки тата ҫынлӑхӗ пирки эп ҫакӑнпа хам сӑмаха кӗске кӑна сӑмахӑма ӗҫлӗп. Вара камран килнине сире каламалла е ҫула май каласа парӑп. Ҫула май. Тӗрӗс. Апла та килӗшетпӗр. Халӗ ыйтусем пулсассӑн эсӗ ҫапла алтӑратса ҫак вӗҫӗнче мар, кам калаҫать, мӗн те пулин ыйтса пӗлмелле пулсассӑн тархасшӑн тӳрех ыйтса пӗлме пултаратӑр. Ӗнтӗ малалла сӑмаха чӑваш халӑх писательне Иван Мучин ҫывӑх юлташне, вӗренекенне, пирӗн паянхи прозӑн паттӑрне Хветӗр Уяра Федор Ильич Уяра сӑмах тархасшӑн Ильич. Эсир кунта трибунӑна тухса калаҫма пултаратӑр. Ҫывӑх пулма тӳр килчӗ мана. Килсессӗн чи малтан килсен Шупашкара килсе лексен эпӗ хам Самар чӑвашӗ, Анатри чӑваш. Кунта килсе лексен пӗрремӗш хут, пӗрремӗш утӑм Иван, Иван Мучи, Иван Иванович Илларионов ҫуртне кӗнӗ. Хӑй патне усрарӗ. Темиҫе вӑхӑт хӑй патне кӗчӗ. Кайран ӗҫе вырнаҫтарчӗ. Ӗҫлесе ҫӳренӗ тата ытти вара кайран пӗтӗмпе хӑй патне ӗҫе илсе те пӑхнӑ. Эпӗ ун умӗнче пӗрмаях унӑн вӗренекенӗ те мар, унӑн ачи пек пӗчӗкҫӗ. Иван мучи хӑй вӑл ҫӳлӗччӗ, тӗреклӗччӗ, сарлака хул-ҫурӑмлӑ, ҫӳлӗ, почеркӗ вара ҫавӑн пекехчӗ. Шултра саспаллисемпе питӗ хитре ҫыратчӗ. Иван мучи ҫинчен пурне те пӗлмеҫҫӗ те пуль, вӑл пурӑнмалли ҫынччӗ. Вӑл алла ҫитсе вилчӗ. Салтак пек вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе йӑх-яхсемпе кӗрешсе пурӑннӑ, капкӑнӗпе вӗсене пурне те тӑрӑшӳ ҫине кӑларма тӑрӑшнӑ. Усалсене, пакӑҫсене темле литературӑра та пӗтерсе пӗтермех ҫук вӗсене. Вӗсем ӗрчевлӗ халӑх ҫав этем ҫумӗнчи выҫӑ чухне.